Angga to'dan wai matangki. Tingarakan mati' olomi, mangnga ussa'bu sangammi. Urrannuan kamamasean dio mai olomi Puang. Puang, andi angki karapunan lalanmi. Arrangi, arrangimi tu penaangki. Puang, lendokankan lan mai kamaparrisangki. Tunturanni sangga to'dan wai matangki. Puang. Selamat pagi keluarga, seluruh keluarga Sarin Sikamali. Di mana pun mereka berada, di mana pun kamu berada, di rantau bahkan yang ada di kampung, pada saat ini, pagi hari ini, kami akan melakukan upacara penjemputan berkat yang telah disepakati oleh keluarga, yaitu mengambil kerbau lotong boko. Dan pada hari ini juga kami akan berangkat ke daerah Sarambu untuk menjemput kerbau bersama-sama dengan keluarga. Untuk itu, kepada kita semua yang ada di rantau, khususnya bagi keluarga besar Sarin Sikamali, tetap semangat, tetap mendukung kami dalam doa. Semoga kegiatan di hari ini boleh berkenan di hadapan Tuhan dan boleh berkenan di hadapan seluruh keluarga. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Puang, tukkukan dio olomi, sisola mintu' kamadiongan penaangki. Puang, perangi tu pangandoki, tanding talingai tu mintu' tengka moyaki. Puang, tampa kulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da' mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marampan wai matangki, namalolong duka tu penaangki, tang la katukan umpelambikomi sia ungkikara'paikomi. Ma'kada-kada maseng-masekan sia makario-riokan. Puang, da' mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan mai matangki, nabolloan duka tu penaangki, tang la katukan umpelombikomi sia umpikara'paikomi. Inang la penaammi, o Puang, paporai ammi tontong dadi, podori duka pa'battakan dika, kitontong sa'bara. Moi na tu marantan mai matangki, nabolloan duka tu penaangki, tang la katukan umpelombikomi sia umpikara'paikomi. Inang la penaammi, o Puang, paporai ammi tontong dadi, podori duka pa'battakan dika, kitontong sa'bara. Podori duka pa'battakan dika, kitontong sa'bara. Ada teman, ayo, ada teman di atas. Lihat sawah di gunung. Ambe' mamase sapala buda lako taunna, rampokan dika la kamasusaki, ate inan ponno wai matanna. Salemoikan Puang, papakatana, mitoe limangki unnolai lalanni. Yesu Kristus, papakatana, tae' susinna, rondongkan dika, Penaa Masallo'mi, sola mintu' kada maindanni. Matayangkan Puang, pakaboro'mi, somboi padiki lan kaparannuan. Dikka katuanna tu tau lan te lino, susi riu sia bunga dio lu padang. Malayu ke nalambi' attunna pade nairi' angin. Litampi digaraga, tasule rokko lita. Penaanta la sule lako Puang. Maupa' tu to mate lan Puang Yesu. Tangan dia deh. Eh, minum kopi, eh. Terlalu jauh berjalan. Dengan samping dia. Di samping ko ya. Di sana ko. Ya. Salah, salah. Tangan sebelah yang pegang. Ya, oke. Pegang-pegang mulutnya, pegang-pegang mulutnya. Ya. Begitu dia kalau kerbau, ya. Sini kau, eh. Iya, iya. Bawangnya ini, Pak. Aslinya bawang tuh. Memang kalau bawangnya. Asli bawang ini. Iya, dia. Sekarang suami yang kasih kopi. Ke rampo tu susa lan katuoangki, datu. Bisa kata ini, apa tuh nanti? Mana kan dia? Nakabupa'di, naluang kamasusan, mati kalendi, Puang, ine massorongan. Bating marioki, sarro madusenki, peauli tona tanu, doso inaya, tae senga'na, mati kalemi Puang, kinii ma'pasare. Kamuliakan mati' sailekan Puang, lan te ma'banda'na susa sia sarroki, perangiimi o Puang, bating pengkamoyaki, mitambakan Puang, pa'pakatana sundun. Meongikan o Puang, sisola magasangki, kamaseikan o Puang, ammi lendukankan, dio mai mintu'na pa'di kamasussa, mati' o Puang, kinii umbawa sarroki. O Puang mamase, kamaseikan te taummi. Oke. Papi di mobil yang mana kah? Lu kasih kemampuan itu loh, Fitra. Mati' kalemi Puang, kinii ma'pasare. Sailekan Puang, lan te ma'banda'na susa sia sarroki, perangiimi o Puang, bating pengkamoyaki, mitambakan Puang, pa'pakatana sundun. Meongikan o Puang, sisola magasangki, kamaseikan o Puang, ammi lendukankan. Halo. Dio mai mintu'na. Hah? Kurang. Pa'di kamasussa, mati' o Puang, kinii umbawa sarroki. O Puang mamase, kamaseikan te taummi. Upacara-upacara adat yang besar. Ya. Jadi memang didukung oleh finansial yang kuat. Harus bekerja keras. Jadi itulah kita harus Kamaparrisan, o Puang, kumeongli lu mati' olomi. Puang, da' misa'bianganna tuo lan kamaparrisan. Rangimi te pangandoku, o Puang, tadoinna kamarampasammi. Tae' senga'na rannuanku, pa'tunduan matoto'ku. Oke guys, halo, selamat pagi. Oh, sayur, sipira to sayur? Oke, mantap. Ada sawi, ada lombok, ada palolang, ada jagung, sayur, sayur, sayur. Oke, belanja dulu di pasar. Nah. Oke. Oke, mambela kelan. Sayur, guys. Sayur, sayur. Palolang. Oh, ini namanya palolang. Woi. Palolang. Apa itu di apa? Dipouta tadi? Oh, terus. Oh, iya. Apa ini, lombok katokkon, guys? Katokkon, katokkon. Katokkon, guys. Oke, katokkon. Sayur. Oke. Oh, tambah cek to dah. Bilang. Jawa mami na te. Bilang. Kangkung Cina. Mantap. Oke. Iya. Kita beli sayur. Iya. Karena memang di Ceriale itu tidak ada sayur sawi. Iya. Lombok katokkon, ya kita lanjut ke Mabes. Oke, lanjut ke Mabes. Ya, lanjutkan. juga dengan selamat. Amin. Palang dulu, dulu dong. Irman. Awalnya pakai. Memang perjalanan melelahkan, tapi ya kita tetap semangat karena ada hasil. Iya. Itu di sana itu. Ada hasil. Jadi itulah kekompakan kerja sama yang baik dari semua pihak, dari juru kamera juga, terima kasih. Iya. Walaupun lompat-lompat tapi melelahkan, capek, lapar ya. Kita makan sudah. Kita. Jadi keluarga lihat saja, iya, lihat saja apa yang kami lakukan. Jadi dukung saja dan tetap semangat. Coba. Oh. Oh, boleh. Ya, selamat siang lagi kita. Mentayan te kamasena Puang lako te mintu' torroan anak, maondonganna anakna almarhum Nenek Sintia. Tatiro kumua sangapa-apa te nanii sirampu-rampu te mai pia, na totemo iato mintu' pangandona langngan Puang, na pebali Puang, ullendu'i te patuan, na lan te ma'tanggal allo totemo, la napatoyu lanna torroan anak, tu la napokinallo torroan tomatuanta Nenek Sintia. Padolo la Anta'ki Bapak Pendeta lan kapassambayangan. Baru tua tengah lagi, woi, dolo, sirang-sirang kita sama. Jadi harus ko pada masero teteng. Masero tedong, harus duka ko masero, rani-rani ko minjo. Sampo apa mupake sama ne? Pokada memang mida. Oh ya. Iamo to tu malalan. Na, potoi mo ulangna, na ampona lako te torroan tomatuanta. Jadi, na den massakke-sakke lako te lan patu te sara' la tapogaukan, la tapalakuan pa'tunduan lako Bapak Pendeta, na bagi lan kapassambayangan. Attu kiso. Kurre sumanga', di attu, la kamaseangki Puang, dolo kula mangimbo lan kapangandoan. Kuma'kada lako kamu mintu' keluarga kumua inang mamase Puang lako kalemi. Napakaboro'komi Puang Matua, sia lako iatu apa dianga' sola nasang, nenne' naparampo Puang lako kamu massola nasang, ma'ondonganna diona te allo totemo disanga ma'patoi ulang, susimo to tu kabiasanta ba'tu ada'na kita torro Toraya. Sipatu dikurre sumanga' belanna mamasena Puang tu tontong napalempan kaboro' lako kita. Iamoto sipatu ki ma'kurre sumanga' langngan Puang, baik komi ta massambayang, ta massambayang. Kurre sumanga'na kipakendek mati' olo mala'bi'mi Puang Matua, lan ma'tangngallo totemo. Diona te ada'na ma'patoi ulang, sitetena pangumpunan rabuk batang rabukna, indo' tu kipakaboro' tu la diangkaran lako te o Puang. Diona to Puang kikurre sumanga' tu diona pa'kamaseammi lako te mai mintu' rumpun keluarga, Nene' Sarring inde te. Kipatongan kumua inang manassa tontong mipasitaranakan pa'kamase lu dio mai kalemi, sia iate allo-allo tu la kipatu lako mangando pakamati' kalemi Puang to kumua, mipasakkaranni tu la napakena, dennopa mintu'na tu pa'pasakka'na sia la napapitu'tunna tanda pa'kamasena, tanda pa'kaboro'na, tanda mali'na lako indo'na, ma'din la miparampo randanna dikua salako ma'din rampo melo matama inan iate. Indemo tu pemala'na taummi, o Puang, kurre sumanga'na mati' kalemi, untanda manassai kumua inang mawase komi lako batang di kalena. Ma'din malumingka melo situru' lalan pa'poraiammi nakalo suruga, den duka te mai siulu' sia anak ba'tu ampo tu la sule ungkolik lalanna masang allo, o Puang, umpatarru' kapancamanna, bungkaranni lalan, den naupa natimai kamaelo lan mai te inan iate, tang tiosso kambutu' rampo melo lako te inan kuminumpa matampu' kaboro'. Ussulinni tu diona kurrean sumanga'ki lan ma'tangngallo totemo napasakkaran duka kan kulempa matoto na batang kaleki. La kitarima, kipatongan. Yesu kitarima te kande passakkemi, sia kima'kurre sumanga' mati' kalemi Puang. Amin. Uwakili mintu' keluarga, kuakurre sumanga'. Na totemo la diben wattu torroan indo', na pajalanmi. Ada juga pokok, ya, salam, salam. Ya, selamat Siang semua keluarga menjelang sore. Setelah kita melakukan segala sesuatu kegiatan mulai dari pagi hingga siang hari ini kita sudah selesai. Dan salam semua buat keluarga yang ada di rantau. Terlebih semua keluarga Sarin Sikamali. Terima kasih. Semangat. Kembali. Terus semangat. Melo sia